Ég heiti Una Sigurðardóttir og hver er ég? Ég bý á Stöðufirði. Ég menntaði mig sem myndlistamaður og starfaði sem myndlistamaður. Eiginlega þangað til að ég tók við rekstri á Sköpunarmiðstöðinni. Sköpunarmiðstöðin á Stöðufirði var stofnað 2011 þegar hópur fólks tók við yfirgefnu frystihúsi staðarins. Í dag er það Una, Vinni Wood, eiginmaður hennar og Rósa Valtingóer, vinkona þeirra, sem reka miðstöðina. Sköpunarmiðstöðin er stórt verkefni þar sem skapandi greinar vinna saman að nýsköpun og fjölgun atvinnutækifæra á Stöðvafirði. Starfsemi hennar snýr sömuleiðis að fjölbreyttri menntun á svæðinu sem og að viðhalda lifandi tónlistar og menningarlífi. Í sköpunarmiðstöðinni er að finna ýmis konar verkstæði, hljóðver og tónleikasal sem allir hafa kost á að nýta sér. Þangað koma listamenn og tónlistarmenn frá öllum heimshornum í gestavinnustofur, skólahópar geta sótt námskeið og þorpsbúar hafa aðgang að verkstæðan. Það er því ekki úr vegi að segja að sköpunarmiðstöðin sé mikilvæg staður fyrir menningarlíf á Austfjörðum. Ég er fædd í Reykjavík og ólst upp í Kópavogi og fór í FB, kynntist Rósu. Það voru 16 og fyrsta degi í FB sem voru slið að fyndi. Og já, síðan bara bjó ég í Reykjavík lengi, var í listaháskólanum og fór skiptin á til Tékklands og síðan fór ég út til Hollands, menntaði mig þar og bjó síðan smástund í Írlandi. Þannig að ég var svona gefð mikið ferðataska einhvern veginn þangað til ég kom hingað. Ég erum sérst með þá kenningu að þegar við vorum krakkar, sérst þegar ég var fjóra og fimm ára, þá var mamma og pabbi að byggja. Og mamma og pabbi hafa alltaf verið einhvern veginn svona geðið framkvæmda fólk og það er alltaf eitthvað svona action í gangi og pabbinar Rós og mamma, aðla pabbinar á klósunum hans pabbar, hann myndlistamaður líka, hann sérst búin að vera að byggja líka einhvern veginn, þannig að hún elst upp svona framkvæmda líka. Við höldum þetta sé bara að veist, á fyrstu árum æðanar þá einhvern veginn eru fóldrennir í framkvæmdum og þá er það eitthvað svona eðlilegt ástand til að vera í að það sé vera einhvern veginn að framkvæma eitthvað. Og mér finnst það einhvern veginn blæðið sem yfir í að þegar maður er að vinna í myndlist og ef maður alltaf framkvæma, getan til að skapa er getan til þess að framkvæma hugsun sína. Og fyrir mér þá einhvern veginn fór mér langt til að gera eitthvað svona meira permanent. Ég byrjaði bara því að allir við langaði mig að geta mikið svona húsgögn. Skilur og endaði síðan bara í einhverju steypuvinnu. Þannig að það er einhvern veginn, ég held að það liggi í einhverju þannig, einhver svona grunni. Hvað gerir ég ekki? Held utan af reksturinn á miðstöðinni og hefur verið að skipuleggja framkvæmdir. Já, ég sé allt bókhald, mannauðsmál, öll innkaup, fjármál, bókhald, þrif, smíðar, pípulagnir, steypuvinnu. Svona við skiptum okkur svona ákveðnum hlutum á milli okkar en við öll sjáum listamennina saman. Og já, síðan þegar við erum námskeið og stundum kennum við námskeiðin. Þetta er allt frá því að vera framkvæmdastjóri yfir í að vera ræstitæknir. Þannig að það er það sem ég geri. Við byrjum alla daga á því að hitta svona nýjun í eldhúsi og maður er eitthvað neginn svona, reynir svo ekki, ég veist ekki. En já, það er við hittum skulega nýju og við tökum alltaf klukkutíma frá hver með einsta mótni til þess að rauninni halda utanum samfélagið hérna í húsinu. Þess vegna sem sagt ákveðum við að eitt klukkutími fyrir bara það að drekka kaffi og borða morgumat, þú veist, og einhvern veginn bara spjalla og hlæja og vera saman. Og þetta fannst okkur rosa mikilvægt, þannig að hver, að má segja að samnefnir með hverjum degi að þetta byrja svona. Síðan er bara að fara í mismandi verk eftir hvað er í gangi hverju sinni. Og við erum skiptast niður í tím, þannig við erum að reyna að passa þannig að það séu alltaf helst tveir og tveir sem vinna saman, að það er bara skemmtilega. Og við reynum svona, já, að passa það. Já, þannig að síðan er bara að fara í stað, sumir að fara að smíða, aðrir fara inn á skrifstofu, sumir fara að svara e-mailum, þú veist. Og síðan ef maður að kannski klára vinnudaginn klukkan, ef maður klára vinnudaginn klukkan 5, þá maður bara eitthvað, hvað, þá er bara, maður bara í fríið það, þú veist.
það var alltaf bara, ó, ég bara með geða eitthvað orku. En, þú veist, maður stundum að vinna hennar til, þú veist, 8-9 á kvöldi. Og maður á það til að taka vinna með sér heim, sem ég að reyna að hætta. Þannig að, en þetta svona, þetta alltaf svona fjall sem hættir að moka endalaust. Betra að gera. Bara það var langur að mista það skemmilegt. Og ég held kannski ástæðan fyrir að maður einhvern velur, þú veist, ég ætla mér ekkert ósatt við það, þú veist, ég væri ekki gert það ef ég væri ekki sáttu en, þú veist, mér finnst þetta að vera bara eitthvað svona samfélagslegt statement og, þú veist, mér finnst eitthvað með en ég, þú veist, vera að þroska sjálfum þessu mannveru á svo fárlega mörgum ynglum og, þú veist, ég einhvern veginn, mér fannst einhvern veginn ekki alveg nú fullnægjandi að vera bara einhvern veginn að setja upp sýningar og taka niður sýningar. Og síðan fannst mér þetta einhvern veginn fyrir mig persónulega. Þetta of lítill heimur til þess að vera að tala við. Þegar þú ert í rauninni að sýna og gera myndlist. Og ég var einhvern veginn ekki alveg að fá, þú veist, það sem ég vildi fá út úr þessu. Og þess vegna, þú veist, byrjaði að smiða húsgögn og síðan fór ég að reisa veggi og skilur, þú veist, það bara svona að þegar mann langar að gera eitthvað, skilur, sem stendur. Þú veist, ég nenni ekki alltaf að vera að setja upp sýningar og taka það niður. Þú veist, þetta er bara sýningin okkar, eða þannig, þú veist. Og það, þú veist, það er eitthvað sem er bara mitt persónulega og hefur ekkert, þú veist, með einhverjar svona neikvæðar tilfinningar að gera með myndlist, bara alls ekki, sko, en það eru við með fullt af listamönnum inn í hverju mánu og það er yndislegt og inspirandi. En ég einhvern veginn bara, kannski út að við vorum að byggja því og fjórara, að þá langaði mig einhvern veginn að lífsorkan mín færi þá í eitthvað sem stendur. Þegar ég þarf að gera bókaldið, þá er alltaf bara eitthvað. Setti ég á mig varalit til þess að þetta sé ekki eins og yndarlegt. Þannig að það er kannski að leiðlasta. En ég held að sé meira bara að, þú veist, einhvern veginn, þú veist, það sem skiptir okkur mestu máli er bara að sé gaman hérna og, þú veist, fólk sé glatt og, þú veist, þetta sé einhvern veginn ánægjulega stað til að koma og koma í restensu eða vera í, þú veist, starfsnámi eða þú veist, bæði náttúrulega bara einhverjar, þú veist, innri hræringar og síðan, þú veist, sér maður kannski einhverjar svona tengingu frá því sem er innra með manni og er síðan að endurspeglast í samfélaginu. Þú veist, og þá hvernig fer maður eitthvað svona pæla, þú veist, og þá kemur eitthvað. Ég held að mesti innblástur sé fólkinn í því bara að, þú veist, leifa sér að vera, þú veist, í vakandi vitund, þú veist, þora að horfa á heiminn og kannski ekki, þú veist, vera fastur í einhvern veginn the conceptual cloud. Upp í rúmi með vinni. Ég held að any place is the place ef þú ert eitthvað, þú veist, ef þú ert eitthvað, þú veist, og upplýðir einhverja hamingju eða, þú veist, eitthvað svona góða feeling eða eitthvað, þá verða staði sérstakir fyrir manni. Gleðin. Það er bara hundleildar til ef maður finnur ekki fyrir gleði. Eða, þetta er eitthvað svo basic, heilsa og gleði, þú veist. Og sem var ég úslega til að vinna í Eurojackpot með Rósu. Tjáningaform á þessu fyrirlega þróunarstökki sem varði heila Homo sapiens að það gæti fara í þessu hluti. Ég er svo óslega sammála við Joseph Beuys. Allir eru, þú veist, skapandi, allir eru listamenn. Ég held að það sem ég finnst bara skemmtilegast er það að vera með Rósu og vinni. Og finnst það ekkit skemmtilegt ef ég veri ekki með þeim í þessu. Það er bara, það hefur alveg oft, þú veist, já, það er bara alls konar mismunandi fólk sem hefur komið inn í gegn og það er misskemmtilegt að vinna með fólki. En ég held að við finnst bara langskemmtilegast á þessu öllu er það að vinna með þeim tveir. Þú veist, ideal heimur verður náttúrulega bara jöfnur. Thank you.
ég væri bara til í sko ég væri bara óslega til í að við hefðum eitthvað neður sko að myndum við svona vera að ströggla minna að hefða meiri hjálp og þú veist þetta var eitthvað svona að svona stór vandamál eitthvað neður þú veist þegar maður svona horfir á maður svona og síðan hugsa maður bara eitthvað, ok, ég ætla bara að sjá hversu langt ég get teikt með þetta stjarnum og skulum bara að sjá hvað gerist þú veist, það ekkert annað að reyna en hérna ég væri óslega til í að við værum henni svona já, búin að leysa svona alltaf að svona stóra aðkvöldinu málum og við hefðum svona við værum ekki að vinna svona rosalega mikið þú veist, að það væri meira rými fyrir þú veist, mér langar til þeim svo mikið að stofna hljómsveit og ég kom með trommara sem bara bíði eftir mér ég væri óslega til það þú veist, þannig að já, það væri óslega ideált en Rosalega realísk ósk.